Ripengrang sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sonibar sal ong·a, tarikde August 31, 2024 ong·a. Ia salni skanggipa koborrangko na·simangna anga mingsa mingsa dake parakatna. Skanggipa Meghalayani koborko niangchengna. Bangladesh a·songni political party Awami League-ni leader Zakir Ali Khan Pannani manggisiko da·sipringni bako nokdangni manderangna Khliehriat Civil Hospital-o, ian East Jaintia Hills a·jao Meghalaya-o pakwatanga ine kobor parakataha. Uni manggisiko Bangladesh a·songona ian Pirojpur a·jaona West Jaintia Hills-ni ian Dawki Land Port gita ra·anggen ineba janapataha. Koborni gitade Pannako sawa so·otenba uni manggisiko India a·songni ning·ao galangahachim, adita security agency-rang da·o am·sandianikoba dakenga ine janapatsolaha. Minggipin Meghalayani kobor, Garo Hills-o drugs badinggiparangko rim·na man·engon Anti Narcotics Department-ni gita West Garo Hills a·ja mangmangonikon re·anggipa antini gisepo ian ge 311 heroin drugs-rangni vials-rangko ra·sekna man·aha ine kobor parakataha. Batanggimin antio ANTF dolrang ge 80 heroin drugs-rangni vials-rangko man·aha. Aro tangkarangkoba, mobile phone-rangkoba man·aha. Tura a·jolniko iarangko gimikkon man·aha. Phulbari area-oniko ge 60 vial-rangko man·aha. Aro 171 vial-rangko Rongram area-oniko man·aha. Aro drugs jakkalgiparangni ian bidingo aro banoba manderangni badingsrikanirangko nikgenchim ong·ode general public-rangkoba ian police-rangna u·iatchina ba kobor on·china gita ian police-rang public-ko didianiko dakangaha ine kobor parakataha. Minggipin Meghalayani kobor. East Jaintia Hills a·jani Kuliango nokdang ge·sako BSF dolrangni chadrapani bidingo am·sandianiko dakani matchotaha ine Deputy Chief Minister Prestone Tynsong Sukrobar salo parakataha. Ia a·selni bidingo Khliehriat Women Police Station-o case register ka·angahachim. Batanggimin June 19 tariko walni 11 adhabajimango sakgittam BSF sipairang silsidari ra·bite Martina Posnani nokona drae napahachim aro Sanrai Lyngdohko dokna satna a·bachengaha. Jeni a·selan Lyngdohni goa suara be·ahachim. Dake walni 12 adhabajimango sak 15-mangni gita manderangko rimdape apsan manderangan re·bataiaha aro ka·siningkija Sanrai Lyngdohko doktaiaha, sataiaha. Gnigipa changna chadrapanio bilsi 15 ong·kuenggipa demechikgipani phone-ko ra·sekenba uni kosako krakija kal·akskaaha ineba ma·gipani demechikgipako chel·chakna jotton ka·ahon ukoba apsan daken kal·ake donangaha aro mikkangchi iana bate uamangko nosto ka·gen ine ka·mikeneba donangaha. Ia a·selni bidingo June 20 tariko police complaint ka·angaha. Andake police-rang am·sandianiko dakangaha aro BSF sipairangni kosako dosiko man·aha ine kobor parakataha. Andake minggipin Meghalayani kobor, re·baenggipa Gambegre by-election-na GHADC-ni saksa kamkam me·chik ian MDC Sadhiarani M Sangmako TMC party candidate-na seokaha aro uko ian AITC-ni high command Mamata Banerjee-na watataha, unon ukoba ra·chakangaha ine kobor parakataha. Minggipin Meghalayani kobor, gitcham Congress MLA-rang jemangan bang·gija salrangna skangsan NPP party-o napangtokahachim, uamangko a·dok sorkarini gita dingtang dingtang department-rangni advisor-rangna appoint ka·angaha. Chongmotan Umsningni MLA Dr. Celestine Lyngdohko Home, Police Department aro Education Department-ni advisor-na seokaha. Nongstoinni MLA Gabriel Wahlang-ko ian Mining and Geology Department aro Public Health Engineering Department-ni advisor seokskaha ine kobor parakataha. Minggipin ian Assam a·dokni kobor ong·skaenga. A·dokni Goalpara a·jani Kuthabari minggipa songoni gisik nanggipa chadamberang Bristibar walni somoio mangsa gimaangenggipa kawateko naljokataha ine kobor parakataha. Uamang ia mangsa kawateko nikani ja·mano Forest Department-ni manderangna contact ka·enba ma·siataniko on·angaha. Dake Forest Department-rang ua biapona re·ange ua kawateko naljokateha ine kobor parakataha. Minggipin Manipur a·dokni kobor ong·skaenga. A·dokni the tribal student bodies-rang da·alsalo ian pilak business-rangko chipenba, government office-rangkoba chipenba, private institute-rangba chipenba, rally ka·na parakataniko bak ra·tokjachina gita Manipur sorkari Sukrobar salo beng·aniko dakangskaha. Uarake sorkarini gita tribal student body-rangkoba law and order situation-ko ong·atode nama ong·jawa aro kra gita action ra·gen ine sorkari mikrakataniko on·angahachim. Da·alsalo rally-ko ka·na inenba Zomi Students Federation, ZSF aro Kuki Students Organization, KSO dolrang Kangpokpio re·jomaniko dakna ine ku·mongataha. Aro uandake pilakkon kamtangtangko wate bako ra·bachina gita uamang ku·monganikoba on·angahachim inenba nikna gita man·a. Ia salni skanggipa koborrangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantikon.